de. Tóile górir kumpani zeén góri banai de moksod asé, mobailor kumpani mobail banai de zeén moksod asé, insán banaiyar kumpani ziba ki asé? Mato na de? Allah asé. Allaye insánore bekar banaiye né naki moksodolla banaiye? Mato na de? Ze duniyar kumpaniye moksod sára ki no bana? Hono jinis no bana. Insán banoiya kumpani, la ilaha illallah. Allah Rabbul Alamine bái dustó buzurgo, insánore bekar banaiye né hazolla banaiye? Ze? Allah hoódde Kuran Córifot, e bonda, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Allah formadde, banda, أفحسبتم, کیا گمان کیا تم نے، أنما خلقناكم, جو جیس پیدا کیا میں نے تم کو، عبثا, بیکار۔ Añí Allaye tuáñrare bekar banaiyi buli tháijjo niki? Haz sára banaiyi buli tháijjo niki? Abasa mani buzó né ze? No buzó? Abasar mani buzái de añí onorare. Ze soiba. Añára decót táite moktob mai fonná fori baade bát háiyere uñúror tole, falongor tole, zerfuainde kéla de, gurafuainde kéla de, deci batira hodún asé né? No mato ba. Ín kiyór? Meçir né naki luwar? Zerfuainde bát háiyere deci batira ín loi bari uise giyói né? Ki goríbolla? Mato na ze? Kélaibólla. Fua bát háito giyé de bóle. Ki háito? Fua bát háito giyé de, er bát ki? Meçi né balu? Ekkán hoiyó na. Ki? Balur bát. Balur? Balur bát. Ratakura ki? Ore hoiyó niki? Ki? Hosur dagga one. Rata, hosur dagga bóle ziba dhoóñr, iba bóle ratakura dhoóñr gua. Bóle ki gua? Ratakura dhoóñr gua. Iba zora roitte ma bóle fañs zonottú zora fore, dhak óiye. Fañs zonottú zora fore. No niki? One? Do ki? Dholu. Hain niki? Ki? Dholur do, hosur dagga ratakura me, balur bát. Nauzubillah, borton ki? Hosur bata. Borton ki? Hosur bata. Ede maze balu hodún dola gorí théng golai di, balu gún sibi di, théng gán nelai felai, bandilam de yián kiyór gór? Burir gór. Buijja burir gór, thík né bethík? Buijja buri baáre de bóle lettin dilam. Gusól hána e dilam, illa rasta rasta udin no gorí niki? Ín gorí. Bekkín na gorí baade, bát zettót toiyar óiye, ze bát dhoóñr gorí dhak marer. Aiyó, aiyó, bát háo bái, balla mari, bát bari felaiyó háo bái. E hoi bekkún boicílam de bát háibolla sób bandi dostana bizai. Boiccí de bekkún. Uáñsar loi, ki loi de? Uáñsar ki ba? Ela nam zane naki gujja? Bekkún nam zane na. Bekkún sulasi mojur loi duñre de. Alhamdulillah. Sulasi mojur loi duñri de, na hunda fua bát hái de, boiccí de, de, bát hái ne. Na, ken moza de bát, kinara me. Ho, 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 ho. Ekka ekka moza na beci moza? Há? Engori bát hái de thaim maze kelar, kelar, kelar. Ettór maze, ettór zur, ettór maze muazzin sábe mosjidot azan der. الله أكبر، الله أكبر. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Muazzin sábe azan diye mottor ma góttun eli. Zolil góttu holla tuli diyóre. Kela de der báindore dhak mare, "Ó do budduni." Azan diye de none, fonná zaga foribo, aijjó boi, deri óile huzure maribo, aijjó boi. E hoi dhak maijje rat, zer fore maye dhak maijje rat, aibó cót, hosur dhak ba rata kura ainne ne, Mato. Balur bát ainné né? Hosú bátar botton ainné né? Buijja burir gór ainné né? Ki goijjé? Hé? Bañdí aigiyé goi, bekkún eri aigiyé goi, añár tala, thík né bethík? Hé? Allah format de, banda. Hé banda, فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Zeilla muazzine zurotor maze mosjidot azan diye, duniya yián báñgibolla yó Israfil alaihissalame dhak maribo né no maribo? Mato na ze, maribo né? Maribo de thaimot Allah Rabbul Alaminor ere añí edde onottu zaga foribo né duniyait tái fariyum? Mato. Hona ze? Zaga foribo na? Há? Mammaiye dhak maijje ar zerfua aibo sót. Hosú dhak bara dhak ura balur bát buijja burir gór, zen bádi aiyé, ói eri aiyé, ói. Allah format de, ó banda, toré dhak maille, buijja burir góror dóil tui añár talat aái zai faribi buli thaijjós niki? Sokka kelai kelai bóri diri tái zabi buli thaijjós niki? Meyor de Celsir bol kelasor din tui añáre no ai faribi buli thaijjós niki? Há? Tas kelodde, zuwa kelodde, henderek kelodde, gramut kelodde, eksuari banbiyari kelodde, molbat kelodde, bol kelasodde, bol kelodde, zuwa kelodde, sokka kelodde re, añár talat aái zai faribi buli thaijjós niki? Hosú dhak bara dhak ura dóil, naki Allah dhak dikka zaga foribo? Buzái no fari, Allah zano nai. Mesal dite no buzó? No buzó? Zaga foribo né tái fariyum? Ze? Ze? Hosú dhak bara dhak ura dóil, añár talat aái zai emne ura foribo. Ze? والبعث بعد الموت. Foran ola zeto jinis, abar zinda óiyore Allah Taala dorbarot házir ónor uore añí iman ainlam. Mane, no? Allar ura foribo né tái fariyum? Amar to kaze. Uçiyum de re moloi sáb, kiyamotor maçor maze jubba loi uçibo né? Matá no de. Amir sáb bori uçibo? Mastor sáb kolom loi uçibo? Ze? Daktar sáb zontro loi uçibo? Pressure mabuni loi? Fos, fos gori diba loi? Uçibo? Há? President thai loi, kut loi, sul loi, but loi uçibo? Player, player ziba siba Brazil football, Argentina football. Hoi sába ede gonji bale uçi faribo né? De? Maiyafuain de Irani bura, Paki bura, nailon da, poza, lenda da, menda, sepper, wan sallo uçi faribo né? De? Ki loi uçibo? Matá no de. Ki loi uçibo de? Hosara né hol loi? De? Lenda né gujja? Sendal sára né sendal loi? Hótna goraiya le hótna goraiya sára. Matá. Hótna gora sára, sendal sára ki? Hol sára, ki sára? Fútar añcára, lenda funda, hótna gora sára, sendal sára, kiyamotor maçor maze maiya morot bekkún uçibo né no uçibo? Ó, azire, maiya bende hoddé aya, uzure kutu alamot to aya hoddé, kiyamotor maçor maze añára lenda uçibo bole, toba, toba, astagfirullah, ki corom hotá no bole. Maiyafuain kiyamotor maçot lenda uçibo né gujja uçibo? Maiyafuain lenda uçibo né gujja uçibo? Hoddúr corom no goribo? Corom goribolla emmikká saá foribo né? Matá no de. Kiyamotor maçor maze emmikká saibolla somo asé né? Asé? Toi marile tai no fa, hañsurile kul no fa. Guná loi goribo ummot hái hái re. Loi marile tai no fa, hañsurile kul no fa. Guná lagari ummot, hái hái re. Ó banda, ze kiyamotor maçot dóriya murne sotor. Edún manúic, ó bazi, mur ne sotor? Há? Dhoóñr ne cóñço? Há? Ze doriyar maze loi marile tola lon no fa, surile kul lon no fa. Thík né bethík? Há? E doriya ibá suri beggúnottú za foribó né no foribó? Foribó na? Surile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná lagari ummot, hái hái re. Gunár gáñthi matát loi ummot ol beggún nafsi, nafsi, nafsi. Mela haiya masor dhul, nica haiya maincór dhul, dhuli dhuli. Ó Allah, are basa, are basa, zar fothe te more basa, more basa. Hoibo né? Matá na ze? Añár fuare basa hoibo né? Añár bouwore basa hoibo né? Añár báiyore basa hoibo né? Añár cagiridore basa hoibo né? Añár ustadore basa hoibo né? Kiyamotor maçor maze Isa aláihis salam zibá nobi accíl, e nobi ibáttu duniyar maze honikka nai, sirif ma bade. Hon asé de? Isa aláihis salamottu baf asé né? Bái asé né? Kessú nai. Ki asé de? Maar nam ki nam? Mato. Moriyom. Ma bade kiyó nai. Ei Isaye kiyamotor maçor maze nizor biyaiya ma Moriyomor hotá fore felaibo, fore felaibo. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Kiyór kiyór no kuwalaibo? Kuwalaibo? Kiyór kiyór kuwalaibo na? Há? Kiyamotor maçor maze zendilla tará beggún kiyamotor obosta sóijjo gorí no fari, Adom aláihis salamore zaiyum. Hare re? Mató na ze? Adom aláihis salamore dekíle Adom aláihis salame juab di felaibo, añí no faijjum. Adom aláihis salamore didde dhola hái, Nuh aláihis salamore zaiyum. Nuh aláihis salamore didde dhola hái, Ibrahim aláihis salamore zaiyum. Ibrahim aláihis salamore didde dhola hái, Musa aláihis salamore zaiyum. Musa aláihis salamore didde dhola hái, Isa aláihis salamore zaiyum. Honikka añára suwari gorí faribo né? Hé? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Howa boro nobi? Fañswá ki nobi? E fañswá boro nobir zaiyóre dhola hái. Last tará beggún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore zaiyum. Añára zaibar agor tuloti añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki hoór bóle hoi farani? Ummati, ummati, ummati. Adom aláihis salame goijjé de nafsi, nafsi, Nuh aláihis salame nafsi, nafsi, Ibrahim aláihis salame nafsi, nafsi, Musa, Isa nafsi, nafsi, Ismail, Ishak nafsi, nafsi, Ayub, Harun nafsi, nafsi, Daniel, Shamil nafsi, nafsi, Saleh, Hud nafsi, nafsi. Tamam duniyar nobi ókkol beggúne añáre basa, añáre basa hoibó de thaimot uggwá zate hoibó de, mor ummotor guná maf gorí de, ó Allah, ar ummotore maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de, ói. Bái, ó dustó buzurgó, ummotolla matoiya hon? Mato na? Ummotolla matoiya hon? Hé? Rosul sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor ummotolla sókor faní di di dari bizai bizai hañdi hañdi mager. Hattú? Hattú? Allah Rabbul Alamin kama yaliqu bi sha'nihi. Allah, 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallamor áte de engori aibóre, engori aiyóre de. Ya Muhammad, irfa ra'sak, sal tu'ta washfa tushaffa. Rawahul Bukhari. Ó Muhammad, onor matá sóidattú tuló. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró yían diya zaibo, one ziyán suaris goró yían kobul gora zaibo. Alhamdulillah. Keén bái? Aijja de nobiye kiyamotor maçor maze ummotolla sóidat fori hañde. E ummot meiye de Chelsea bol kélattú uçí no fare. Ze nobiye ummotolla sóidat fori hañde, e ummot sokka kélattú uçí no fare. Ze nobiye ummotolla sóidat fori hañde, e ummote tas kélattú uçí no fare. Ze nobiye sóidat fori hañde, e ummot, hé, nari sak, manmini ak, mula ak, keñsa moris, baiyon, mula, hé, sakung, alakung, sei zai, ate zai, nari zai, mobail zai, besa kinattú uçí no fare, forota de baggula haza, fiyazu besattú uçí no fare, kintu nobiye hálla hañde. Hálla hañde. Hálla hañde. E ummot, e ummot. Ar ar baba zubane biyot. Ummotore fora félaiyo de, nobire fora félaiyo de, ummotolle. Wallah billah tallah mone raikko, ekdin kualote suar, bukote suar mariba. Háire! Moloi olor hotá ken no dóillam, toblig olar hotá ken no dóillam, ma babar hotá ken no dóillam, nobiye bole suaris goribo de, ere ken kuli no faillam. Ói kualote suar, bukote suar mara foribo de, thaim aiyé ne no aiyé? Hotá bái ó, waz lamba ói zargói. Añí ze ayat foijjí, hádis foijjí, bare razi zai no fari. Bái ó dustó, Allah ye añáráre bekar banaiye né hazolla banaiye? Hé? Kiyólla? Sokka kélaibólla? Hé? Héndel kélaibólla? Geramot kélaibólla? Bol kélaibólla? Mató na ze? Meiye de Chelsea, Liverpool, Sabba, Newcastle bol kélaibólla? Ze? Bái bái maramari dibólla? Bái bái haçahaçi dibólla? Ze? Beçabeçi hoijja dibólla? Kiyólla banai de? Há? Há, ki goríbolla banai de? Allah formatte, Bismillahir Rahmanir Rahim. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allah formatte, ó ummote Muhammodiya, tuáñra behétor ummot. Tuáñra ki ummot? Mató na ze? Tuáñra ki ummot? Ki ummot? Tuáñrare faida gora giyé de, zaher gora giyé de, tuáñrare duniyar maze fata giyé de, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Tuáñrare bála amor hókum goríbolla, buraittu rukíbolla duniyat fata giyé de. Añáráre Allah fathaiye de kiyólla bole? Bála amor hókum goríbolla? Mató na ze? Bála amor hókum goríbolla, buraittu rukíbolla Allah añáráre hoçé fathaiye de? Mató na ze? Hoçé fathaiye de? Hoçé fathaiye de? Hoçé? Kiyólla? Mató. Allah hoó de tuáñra ki ummot? Ki goille? Bála amor hukum goille, buraittu rukile ki ummot de? Zodi no goró, te balor ummot. Na buzólla, kiyór ummot? Te balor ummot. Sino né no sino? Huzur, odde asó né honikka? Nai ba Allah. Asé? Incállah, bekkúne fúnor de né bái? Ei, yar 10ta 5 minit óiye, ar hotó hoi faribo? De, bái o dustó. No doraiyó de, မကြောက်ပါနဲ့ကွာ။ အချိန်အနည်းငယ်ရောက်လာမယ်။ Hásé asé. Incállah, ar di hoiyó, kintu añí ekkená gorí ar fúnibolla toiyar asó né? Fúra iyó hoó, hoó, fúnibolla toiyar asó né? Oke, de. Bái o dustó, zaga gorí zata. Allar hukum óile. Bái o dustó. Añárar decót zamai aile ki zora? Namate. Zamai aile bák gorá, biyai aile tiyai hotá. Biyai aile tiyai hotá. Zamai aile bák gorá. Zamai aile ki zora iye? Namate ba. Ki zora iye? Ze rata zoraiye, rata kura gusto zamai dekké, hái naki beinna lau di dekké. Matá na ze, salak kone lai di. Bini bad di aile lau beinna. Rai di din. Óriye futor bou ore hoódde, "Ó bou, añár zamai de maincór fua, modorasar muhtasim sáb, mufti sáb, sodor sáb, nan sáb, há? Beinna sore zaibar somot abar nasta gorí gorí ki, bini sul dua gura dun, dui ore nal gorí rak, salun tho de." Futor bou ore biyale lappa sóiye de, mami kose, tu kose, se kose, yudana do, do senda u, u tu, in tin loi banai ham, nal, hami goitte goitte, ere salam ki dito tán nai? No mate. To dito ki nai? Tán nai, to no dera salam base dene naki gom ase? Ya base zodi salam beinna zamai di faribo ne? Hái faribo? Basa lon jai ne na jai? De? Ar decór maze doilla de, doilla dile ba. Dailo din, base dailo din, no buzo, ekbare din buraiya dile ba, desi buraiya. Aille óile saáse no lorar, ruille óile no lorar, gire sagottu zaibo zai, bate pan maki, no buzo óile daile dabba loiye loi, no buzo maki, ho, ho, udan horo, horo, moza no óiye diya. Gire sagottu hái, gire sagottu hái da, no buzo óile de, gire sagottu hái da har boli, basala hon jai da ne? De? Kiya? Bas de ne? Basu hon te kiya? لولا بنو إسرائيل لم يخنث إلا حام، ولولا حواء لم تكن أنثى زوجها الدهر، أو كما قال. Rosule formadde, Musa alaihissalamor koum Boni Israil no óito buli salam bad no óito. Musa alaihissalamor koum Boni Israil no óito buli ki no óito? Salam bad óiye de honti? Boni Israil inti, itarar uore mon no solo abaille Allah moidane di, ere zetó dine tok háito hoil, nora háito hoil, ere bura manúc hodún asé de une, óde beinnar gin edi deri ar to cura fore. Ere ar hodún ne nile manúc, Allah bile ruwa tuli zai matto zodi ban no mane burire ni zaibo de mari udore. Age zana bura manúc to hoijja de beinnar gin batolla. Tui hoi, tui hoibar de hate beinna bana fore de, cura fore de, bato. Añí to Kuran Córif biya lage no foro. Foidda keno foro? Yani Kuran Córif loti mo. Iba odde enka goro. Ene hori ki goribo? Abe tumi ki utte ma? Beinna batolla hoijja bana lagi. Boni Israilire beinna biya login biya lagi de, beinna ki beinna lagi de. Aite deri ora biya login hote ra diye. Mato na de. Beinna la ra diye, Allah de, ar ora no mano de Allah. Ra dibi da ba, bas gori diye, Allah ki gori diye iye? Bas gori diye ni tara nemot diye na azab diye de. Azab ke dare ne? E? Ke dare ne? Azab de maze silal dor hodu no dito. Silal dor hoile motto bar kule neli, silin lo botol bori de. In bolo horai dare ma bele gom no. Sil diye, silor azab, in silor zor, azab ne nemot? Azab in hani gore. لا شفاعة أمتي فيما حرم الله. Allah háram gorí dile jinis inor maze añár ummotor cefa nai. Buijjó né no buzó? Tóile bas salan hái fare né? Rosule formadde Boni Israil no óito bóli salan bas no óito, ma Hawa no óito bóli maiyafuain suami naformani no goitto. Maiyafuain suami naformani no gora hontú aiccé dé? Naformani gora hontú aiccé dé? No mato wa. Ma sa ki sa? Baf sa? Ma, baf sa yó zi sa. Ma sa ki sa? Ma sa fut sa bolo. Ma sa ki sa? Baf sa? Ei hísabe ma Hawa añára bekkúnor ma óne. Te ma Hawa ye nizor suami Adom alaihissalamor naformani goijjé né? No mato ká? Gundum gula no háte ói din hába ide hone? Ma Hawa ye no né? No buzó Allah de ei hísabe ma Hawa no óito bóli maiyafuain har naformani no goitto. Suami naformani no goitto, ei hísabe har miras saiyé dé? Mar miras. Ei hísabe agor zikka? Mato na ze. Tóile maiyafuain ekka ekka ki goribo? Ma ka naformani goribo. Inore añára ekka ki gora foribo? Sobor? No mato ká ze. Sobor gora foribo. Sobor goille faida né nuksan? Sobor tobor nai ze. Kili uzu gori felaiyum de. Kil mari uzu gorí de naki bahar félai de. Allah nobi formadde, "وكسرها طلاقها." Ó banda, báñgi félai faribi de, sári félai faribi de, uzu gorí no faribi. Faribi né uzu gorí? Honikka hono beçi uzu gorí asé né? Ede bútore asé né? Beci manúic asé de bútore honikka hono ar beci uzu. En asé né? Bekkín no mohobbot asé, ekkán óile behan asé. No niki? Allah, Allah. Bekkín gom né añár gor? Mogor ekkán adot sára de, mogor ekkán hoó de. Ki? Hoó de sára lamai ottó takkor gori hábala de. Ede, hoó tuáñr gor ke? Hoó de añár gor bekkín gom né, Allah billah, bekkín gom né. Ekkán hoó de. Ki? Hódar kosom, gallam de galiri. Hódar kosom, mugu mugu mate de. Hódar kosom, e mane fún mara dito mone hoó. Fún to mara dine bari bera kiya? Ibare ani usse bera, tiya tola loi to. Ei jabe fún to mara dine bari. Dekó né, beha asé né uzu? Ze? Behar uore ki gora foribo? Ekka sobor gora foribo. Ki gora foribo bái? Sobor gora foribo. Allah añára sobor goribolla toufik ata gorouk. Tóile bái, dustó buzurgó, bas salon hon ki nai? Toi kura usur handa ki ói giyói? Bas ói giyói, górot giyé naki decót giyé? Hé? Górot giyé, górot félai diyé, ziba félai diyé, ibá mara doma. Añáttu félai diyé de kura usur handa ín, sair tinga kuttaye hádde ó ma. Hone hádde? Kuttaye hádde. Hé, óira maye hoódde, kuur góre de duñri gura goi margoi. Hé, hoibo né? Hoór no buzó na? Hoibo? Ki hoibo? Ó fut, kuure hádde bála óiye. Kuure hádde ki óiye? Kiyá? Añí loi de sisir uçíle, no buzó Allah de beci bas óito, beci bas óile bolokor maincé Sammazi bisar dibo, sammazi añára ta felaito, kuure hábelaile gom óiye de fut, thík né bethík? E ummoti Muhammodiya, zeilla rata kura zorai de zamailla, Allaye añárare banai de bala moro kumbur háittu rukibálla, thík né bethík? No buzó Allah de, zeilla zamailla zorai de rata kura salan ki óile? No mato wa? Bas óile hoçé zar? Hé? Ze insan bala moro kumbur háittu no ruke, eilla insan un bas né gom? No mato ká ze? Bas ói giyé goi, bas ói giyé mottor. Bái, ó dustó buzurgó, bas salan zen górot za. No buzó Allah de, Arkanor musolmanore bala moro kumbur háittu ruka no goronor dara bas ói de tolla. Allaye mela mari Kutub Alom, Balu Ali, Teng Ali, Hakim Bara, Zamtoli, Sofullah Ara, Sammar Kulun, Simarang Ali, Ali Leda Musimi, Dadi Mura, Sal Bagan, Dundumma maze lati mari félai diyé, bekkún terfalot gela gela iye, thík né bethík? No buzó Allah de. Hé né? Ayo, e ummote Muhammodiya, tuáñrare añí Allaye banai de bala moro kumbur Allah, buraittu rukibálla, bala moro kumbur buraittu no rukor niki, bas óibi, bas óile górot zabi, no buzó Allah de, thík né bethík? Ei buzó. Tolla, amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha hoiyé de, Ekdin hoó de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añár kamarat aicce. Añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cehera dekí failam, obosta hóraf, Rosul honikka loi no mate. Etor mazé Rosulor zuban nai. Mosjidot giyé goi, mosjidot zai, añí zai, فلصقت بالحجرة أستمع ما يقول. Aicá hoódde, beralla hán lagai di fúni roilam, Rosule mosjidot zai ki hoódde. Ettór maze Rosul فقعد على المنبر فحمد الله. Rosul memborot boiyére Allar hamd sona boyan gorí baade manúic ókkolore hoódde, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, إن الله تعالى يقول لكم, Allah tuáñrare hoór. Hoódde hone bóle? Allaye fúnai dedde hone? Rosule fúnai dedde. E mor ummot ókkol, Allaye formar, مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر. E ummote Muhammodiya, tuáñra bála amol hókum goró, buraittú rukó, no rukó dóile tuáñra dua goille kobul no óibo, tuáñra magile yó diya no zaibo, tuáñra ducmonor mukabelar maze modot magile yó saájjo gora no zaibo. Thík né bethík? Mató na ze, yára dua goille kobul óibo né? Mató na ze. Allah, añárare citizenship Arkan foóñsai de. Allah, azadi loi añárare Arkan foóñsai de hoi. Beci magir né? Mató na ze. Kobul óibo né? Ze? Kiyólla no de faro né? Bái, ó dustó buzurgó, ke soja? Añí furai di. Ki soja? Añára Rohingya ókkol maze se gabung asé de, ki? Fat kuar maze bilai gori mori gilé. Kuar faní nafak óiye né pak óiye? Mató na ze. Nafak faní loi uzu banai loibo né? Tóile faní inore isi fela foribo náki raái diya foribo? Isi te bilai mora raái di zaibo náki bilai mora nelai felai diya foribo? Ze? Bilai mora nelai felai diya foribo náki raái diya foribo? Bilai mora raái di sile ham óibo né? Ze? A bái o. A bái o, ebela soja. Fatkua hoilam de añár gór, fatkua hoilde ki ze? Añár gór, bilai mora hoilde añár bou. Bilai mora ki ze? Namaz toka ze? Añár bou, ken añár bou de? Ke soja? Añár bou bazu gadi diba, át batta na lamba? Namaz diba? Át batta na lamba? Hatol ne dañro? Kattí ne sulu? Há? Kattí bazu, át batta bazu, fatol bazu gadi dóile, añár bibi bilai mora ne undur mora? Ze? Bilai mora górot. Añí mosjidot zai bade namaz foriyóre, memborot boiyóre, fúno boiyó, نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Dustó buzurgó, añára hokká hotáre mehénnot gorí cíkiyóre amol gorí faille, fura din mutabek sola azan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor namaz, tin nombor elóm zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor ekhlase niyot, só nombor dawot loi, faní silam, bilai mora górot táki ói. Thík né bethík? Mató na ze. Bilai mora górot rakí di ham óibo né? Óibo? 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 Óibo. Baba, añí diya, baba. Fozor azan diyére no sitto aiyér né mosjidot? Namaz toka. Baba, murubbi manúic no sitto no aiyé? Aibo sab. Ozu tozu banaiyóre jibba tubba gat di, ator tator maijjí. Boli bazaror manúic, townor manúic, Mecapuror manúic, townor manúic, Ziyón Alir manúic, ator tator di, ki diyé ze? Namaz toka. Ki diyé? Ator tator di, raitta baf nere diya to fua górot no accíl. Fua de ki no accíl? Górot no accíl. Te no accíl zaibar somoi bafe fuar uzu hát di saiye accíl ni no? Hát di saádde fuar longi gat di gúngiye de. Ki gat di? Hoitta fuainde longi gat di gúngile ekka ekka moza né beci moza. Ar alkilla uththé mone bole, no buzola de kú kú sito goráile. Longi ekka zodi Bangla longi dóñr mikká óile, noóile córuwa longi dháñr mikká óile. Ar hono teng kura longi dóñr óile moza no ói. Há, fua ki dóñr gúngiye? Mató na de. E to amar bafe dóñr gorí niyek sala hoódde, fut. Ah, fut. Ratiya maiyafuaye Chelsea bol kéla sai, fut. Sókor zurani loi neitta aiccé de, hombol loi no torot de, fut. Ah, fut, hombol loi no torot de, fut. Longi gat di gúngiye de, hoi. Bafe nomaz foitte aibar sómot bafe zabai di, kuriyar hombol hare zabai diye? Mató na de. To, gunza, gunza. Gunza hoiyére fuare hombol zabai di, baba mosjidot zai nomaz foijje de óile, bilai mora górot rakí di, baba faní sedde no na. Thík na bethík? Há? Allah. Baba nomaz ittá de sab kúlla dóra nomaz to kañde, añí de intor nomaz di. Nomaz de. Gura bana hoto na eriya, baba nomaz ittá de to ki aijja goi? Fuai aijja goi. Fuai lo to manjit ta sara. Illa ban manjit tu mane ki tumi ke fuai na ma. Bejjit ta am to. Há, fua no anibolla babe kúsa no fare. Te ki gore? Babe holok goi cíkke. Ki goijje? Fua te zare mottor utu, dor. Ehón mobail kúli fi, tas fingar aziba di, na, dor utu saya hoi, mera miya di, ulda miya, suna miya, natok saat diye, are. Namaz taka de. Fuare saat diye ra, o abbe. Zagu tuli tui, zagu, zagu, zagu. Há. Fuare mera miya, ulda miya, suna miya, natok saat di, baba nomaz gaijje bole. Bilai mara goro lai diyo ne? Mato na ze? Lai diyo ne? E bab, e hek mazi, e sam mazi, e bolok mazi, o mutu sab, mufti sab, sodor sab, muhaddes sab, mufti sab, alem sab, haji sab, mastor sab, daktar sab, tuandar sab, gorib sab, e maiya sab, e morot sab, mone raikko, ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أو كما قال، متفق عليه، Buhári Muslimor hádis. Bái o dustó ar buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ar namaz buzá zaicce? Allar hukum óile. Bái o dustó ar buzurgó, añárar decót aijja górot aile goru sorai de guruf fua, girossi fusár lona hoó de, mato na ze? Hé guruf fua. Gorure fet bór bang gorí soraiyé né, gorure faní hábaiyé né, no buzó bálla ze, lailla bolo tor gá gom óiye né, sainda gaiye sore dud hábaiyé né, no buzó bálla, Allah gorure boijjal diyé né, no buzó bálla ze. Hoó né? Há? Zeilla guruf fua to aijja górot aile hone fusár loi? Há? Añárar duniyar zedún insán asé, beggúnor uggwá girós asé né? Hon? Añárar duniyar girós Amerikar president Joe Biden. Mato na ze? Hon? Dekó na hoó. ہمارا گرست کون ہے؟ مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Tamam duniyar girós hon? Allah. Zeilla añárar girós óile Allah bande fusár loi. Allah formadde, nobiye formadde, ó mor ummot ókkol, tuáñra ibá beggún guruf fuain. Tuáñrattún Allaye kiyamotor maçot maze gile fusár loibo, fusár loibo, ó baf. Tui nomaz foijjili, tui nomaz foijjili zaibe sót. Tor fuaye saár duanot, duanot. No buzó bálla ze serang gorot, fara gorot, mosjidor sabar, gattala sabar boiyére. Solo, ar solo, faille 200 falla. Hone fuainde? Hone? Mato na? Solo, sokka gelar de, baba nomaz foitte foitte fuare deikké né? Nomaz deikké né? Nomaz foitte deikké né? Há? Deikké né? Deikké né? Há, há, dekí bade no dhae. Diya, raitor 1ta baze, 2ta baze, 3ta baze, gurufor bol kela foredde. No buzó bálla ze Premier League di Champion League or bol kela foredde time ot. TV loiyére fuainde fol ói giyé de. Zadda iye zite, eda iye tali mare de. Ekku tali mare, amma ze añára gumottu tanda zai goi. Abar ze atrafor murubbi ókkole gum zaito no de. E musolmanor bolod né naki Hindur bolod? Iín musolmanor bolod né naki Hindur bolod? Musolmanor bolod no naki? Musolmanor bolod hoda ade. Ade musolman na ganguri ore, hoicca fuainde uzor dibi. Bura burire gum zaito no de, modorasat tebzana ma fuaindere fonna goitte no de. E manúic na buli dhak diyo de. ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nobi formadde, ari no faribi, ari no faribi. Ari faribo? Faribo? E ma, e ma, o ma. Baba zettó 3 din age giyói, bodda sóorit giyói, maijjá da modorasat giyói, gura di ezanat giyói, góror maijjá de mamma de gura buli. Gura busura no lela. Dekó zubuk óiye górot asé de ibá ari. Asé né? Baba hoçé? No mate. Bodda hoçé? Maijja da hoçé? Madrasat gura diya hoçé? Hezanat. Zura bandiye mottor mammaye bái gaza uzu banai, Allahu Akbar, ó nuwaz niyot bainde. Etor maze de bal du buko ya di bái, tor masai ba de babaye nai, boddaye nai, maijjaye nai, guraittaye nai, mammaye nuwaz forer. Etor maze tar mobail loi, 5 3 4 0 9 3 mari. Gusól hána cere zaiyóre tal de baile bidibi kol mari hotá hoódde, "Ó ma, medamore sárlo lagai diyódde, sárore medamlo lagai diyódde, ó ma, dekíra de mana goijjón na." Thík né bethík? Matá na? Yara hoódde, Allah dile añár gor rat thuk thuk óiye bóle. Permission baijjé bóle Allah dile, age accíl 9000, yá bóle 13,000 ba. Háli 3 din bóle añár gor to ofisot tákile kela tuli. Borai gorór de, borai gorór de. ألا كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته. Ar hono nai. Allah añáre banai de bála amol hukum goríbolla, buraittu rukíbolla. Aijja bafor sul nobir torika loi, fuar sul next doi. Há? Ya. Fuain de. Dóñr óiba de sul haçi dibo no re. Bafe mana gorí faribo na? No faribo. Kiyá? Ek gura bane ekka kañdi zana dibo no re, naitor duan de fuaye hoó de, fuare naitor ciyarot boá gorai di, bafe hoó de, añár gor indi kiyá micin mar. Indi tuli de. Eñrai felai di, fuaye de kiyá dóñr óiba de, bafe zin lagore, añára zin itiya añáre. Hé baf, héngori fuare sul haçai bolla toré hoiyé né nobiye? Hoiyé né? Allah añáre buzí amol goríbolla toufik ata gorouk. ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.